Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Good evening, good evening, good evening, good evening, my people. I greet you now. Happy New Week, compliment of the season. Good evening, good morning, good afternoon, and good night. Depend on the location where you dey stay, my people. Na me, presenter, analyzer, I don still come again. I greet una, my people. I greet una. Happy New Week. Happy New Week. Happy New Week. I greet you all. I greet you all. Please help me to share. We have some vital issue to talk about, about Edo State and Edo State government, Edo State people. So please help me to share. I greet you all, my people. Good evening, good evening. I will not be staying long here, probably 1 hour. Just help me to share, free, free. Help me to share. Let's move the ministry. Ministry of speaking true to the government. Good evening to you all. Happy New Week. Happy New Week, my people. It has been a while, and the compliment of the season to each and every one of you. I greet you all. I greet you all. So, help me to share, and I will be sharing mine too. So, let's share. Let's share the world of politics, you know. Let's share the world of politics. Let us make it to be flowing. Baba Egbe, good evening. Good evening. I greet you long time. Good evening to you all. Good evening. Compliment of the season, my people. I greet you now. I dey kind of busy. You know, family dey, my brother. I hope yours, everyone are doing good. I just dey too, too busy, too busy. I no dey get chance like that. And moreover, they don close school for our side, so just come complicate kind of things somehow. But nevertheless, it's for the best. It's for the best. Good evening, my people. Please help me to share. Help me to share. Sister Shine, good evening. Good evening. Compliment of the season. Hope you are doing good. Hope you are doing good. Sisi Yenoge Obota, good evening. Compliment of the season to you all. I greet you all, my people. Please help me to share this video. Help me to share. Let's just share this video. Let's share. I have 1 hour to spend here. 1 hour. So before I start, I will be talking about Edo State issue and the government. And moreover, I will also be talking about our brother, 24 Bit. You know, when people are doing good, we should applaud them. We should applaud them. It is not when they are no more existing that one will start saying, "Oh, he was a good man. He was this. He has helped people." No, we don't want that this time around. Baba Prince Don JJ, good evening. Goedenavond, goedenavond. Belgica Buurman, goedenavond. Goedenavond, mijn buurman, België. I greet you now, my people. Una pardon me, no. I dey speak Netherlands. Prince Don JJ know wetin I dey talk. So, I greet una. Una pardon me if una no hear. Okay, alles goed. Okay. Work too much, oh, Sister Shine. Hey, talk, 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 talk from morning till evening. You go even get headache. You go get headache. I know, I remember, I know, because for Holland many years ago, because I know during summer holiday, a lot of country, they have two months. So I was kind of curious. Baba Newman, Obotaram Enogie, compliment of the season to you and your lovely family. I was kind of curious, so I asked people what was the reason that Holland, they make their own to be 6 weeks, whereby other people, they have 2 months holiday, like France, Belgium, they have 2 months holiday. But they said it was the complaint of the parents that made them to change it. That a lot of parents were kind of getting crazy. So they don't want, like their school now, some school will close. Before, Wednesday and Friday, we always close 12 o'clock. 12 o'clock. So which other schools or other country, we are doing their own 3 to 3 o'clock or something like that. But in Holland, it's 12 o'clock. So they try to kind of use it to compensate them, you know. So we take, our summer vacation is always 6 weeks. It's no more than 6 weeks vacation. So that is it, my people. I greet you all. Please let us compliment our brother 24 Bit. Let us praise him. He has tried for our Edo people, especially this one. This is what I myself, I have not come out for some time now to talk about it, but I'm his fan. I'm his fan. I'm his fan. I have my own real, real, real account that I used to follow him, but he doesn't know. I don't comment with it. With my real account, I never comment. Even with my account, I don't comment. So, but I applaud him. I applaud him. 24 Bit is the man of the year. We all Edo sons and daughters, we should give it to him. We should applaud him. This is not, we don't need to be biased about it. We don't need to be having bitterness in our heart about it. But what he did is to unite Edo sons and daughters, so even both all Edo sons and daughters. We don't need segregation. Edo, the Benin speaking, the Edo speaking, let me say the Edo speaking. When we say the Edo speaking, we know we. When we say Benin, Benin is general. Benin is general. When we say Benin, Benin include the Ika, the Urhobo, the Itsekiri and all. Benin is just like kind of United Kingdom of today. Kingsley, a great compliment of the season. You know, when we say Benin, when we Edo, we are talking, many people don't really understand. When we are talking about Benin, Benin is like a United Kingdom that include all those English speaking in their environment, in their community there in the United Kingdom. It's the same way the Benin Empire was then. So when we say Benin Empire, Sir Edith, good evening, Yenoge. You know, when we say Benin Empire, Benin Empire include people of South, let me just say, the whole of South South, southern part of Nigeria, to Port Harcourt, you know, the Rivers people, the Ikwerre, the Degema, the Ogba people, and all those stuff. That is what Benin includes. Benin is kind of, is big. Benin is big. When they say Benin is big, so we have the Edo speaking in Benin, we have the Ishan speaking in Benin, but we have one king, one king, one king that brought up all other kings in South South Nigeria. You understand? It's what many people doesn't know. No, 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 no. Anybody doing that is like kind of ignorance. 24 Bit have, he has, let me just say, it breaks record. And I wish is what I'm trying to hear for this evening. Sister Joy, good evening. What I'm trying to say this evening is that Edo State governor, they should recognize 24 Bit. Is my topic tonight to His Excellency Governor Godwin Obaseki. He should recognize 24 Bit, even give him that position of art and culture, because I don't think they have that position now. He should give him, my brother, Mr. Osemwegie Ero. Angela, Ijenogi, Eguio, ya te, ya wate, ya gwalo we, na we, ya ihesa we, ma imie we, ya gwale e platform we. Compliment of the season. Welcome back, welcome back. I hope everything is good with you. Hope things are okay. I've not seen you. I've not seen you for quite a time. Ko Yenogi, Obota. No, I just sight you now. Hope you are good. You know, I think Edo State government, they should recognize 24 Bit. They should recognize 24 Bit. Give him the position of Edo State Art and Culture. What I mean by Edo State Art and Culture, he is involved in the music. Music promote the culture of Edo State. He is involved in the acting, the entertainment that our Edo fathers, brothers, sisters, mothers, they are doing, they are into acting. And 24 Bit is trying to bridge up the gap. No, Baba, diaspora, I'm coming. It's gradually. I'm coming. Don't worry. Don't worry. I'm coming. It's gradually. Because they deserve the recognition. I wanted to iron them one by one, you know. Oh, it's work that kept you busy. Oh, okay. Thank God you are okay. Thank God you are okay. Thank God you are okay. You know why I came out this evening is that the governor should recognize our brother. You know, they have been doing all these things for Edo people without recognition from the government. At least, Edo State governor supposed to set an award for them. Supposed to give them award. He's supposed to give them what they really, really, really deserve. They deserve all these things because what 24 Bit did now is bringing our Esan brother Erumsele, which maybe a lot of some of us, the Edo speaking, we don't really know me him before. So he brought him and he brought him to UK, which I can see from our brother Erumsele. He is so overjoyed, he is so overwhelmed. It is promoting the culture, the heritage of Edo people. Likewise, our brother JJ Barry, Ambassador JJ Barry, they are doing this. Edo State government supposed to, at least, even if it is 10 million or is 5 million, is supposed to set this money aside for these people every year, you know, every year to promote the culture of the Benin people. I'm talking about Benin people, we are large. You understand? But they now kind of split it into Edo State and all. But the government supposed to do these things for them, at least for our heritage, not to be kind of down or going backward. If JJ Barry bring Benin person come, he's promoting the culture of Edo State. If 24 Bit bring Esan, Ora, Idom, Igbanke, anybody come, he is promoting the culture of our heritage. The government supposed to key in into these people. The government supposed to dialogue with these people. How can we do this thing? At least to bring, see, if I tell una, all these things wey these our brothers dey do so, say, okay, let us take them to UK. Like people wey be say they never get the dream before to take enter abroad, but dem don dey enter abroad now. Dem don dey come now. The UK, the United Kingdom, any visa you give, they are, unless person never do invitation. Once you don do invitation, you go know say the whole government, they are aware of it. They don't just give invitation only in Nigeria embassy. It is when the United Kingdom will give them go ahead. Now United Kingdom, they give them go ahead. Wey be say the UK embassy for Nigeria go come say, okay, no problem. Go make una give them. No be embassy wey dey Nigeria, they just dey carry go say, okay, I wan give them visa. No. The United Kingdom here, they themselves here for UK, their parliament, they are aware that these people are coming. So these people that are coming, that our brothers have been doing, Ambassador JJ Barry, 24 Bit, the government, Edo State government supposed to kill him to eat now. Yeah, JJ Barry, I believe by next year, rules and regulation, other people will come. You understand? It's what me I really want is to promote Edo culture. By next year, if there is an Afema brother, an Afema Esako, Akoko Edo brother that is also a musician among them, they should promote them. Sir Roslyn, good evening. Compliment of the season, you know. They should promote them. Anyone that can be able to carry all Edo sons and daughters, at least give them the best. Edo State government should recognize these people. They should give them a key position. Key position. Because these are people that are promoting our heritage. These are people that are promoting our culture. They are promoting our culture. Even my brother, Osaze Esemege, we are from the same bloodline. Hey, my grandmother is a granddaughter of Ero. No problem. But as long as I see anybody that answer that name Ero, is my bloodline. We are from one bloodline. But what I'm saying is that these our brothers are promoting the culture. These our brothers, they are the one promoting the culture. Not one person sitting in one office. No. Promoting the culture by bringing these people to United Kingdom. Do you know, like yesterday, I saw that one white lady. She was dancing. The woman was dancing and she forgot all her sorrow. Oyibo dey dance. She tried to imitate our Nigerian women. She was trying to dig it out with them, try to see how they were doing it. So it shows that they are enjoying every bit of it. Now that the United Kingdom, especially these are the people who brought wahala, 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 invasion. They came to a place where they did not invite them, especially the period of Igue. Like we are doing Igue today. Obara talk, we are doing Igue celebration is still going on in Edo State. So this is the time when they came uninvited to Edo land. But they have done it. This is the time now. It is our time now. If the Edo State government want to really, really key in into Edo State, Baba na you say it well, Enugu. Compliment of the season, you know. If Edo State government want to kill him, it is time now for him to call our brothers and say, "Okay, come. What can we do to penetrate? To penetrate, penetrate, go alona. Penetrate, go and showcase them. Let them know. Let the people of the Great Britain know that, yes, Benin Empire is still existing. Even if they try to crumble it, even if they try to do whatever they did, even if they try to say like, okay, like all these, our artifacts they brought, they took them, put them in their museum. But they gave us Bible. You understand? They said we are serving man-made God. You see where the problem lies. They told you you are serving man-made God. But your man-made God, they took it away from you, take it to their museum, and they were using it to make money from you. They were using it to make money from you. You get me? They said, they told you you are serving man-made God. I'm a Christian. They told you you are serving man-made God. But your man-made God that they said you are serving, because it was our hard work, they called man-made God. But they collected them from you, took it to their own land. Did you see the perspective there? You now that is serving Ojuju, those things they carve and all those things, you call them Ojuju. But Oyibo come brainwash you, tell you say na Ojuju dem be. But they collect am from you. They collect your Ojuju from you. Come carry your Ojuju. Come carry am go their own land. When they come carry am go their own land, they come go beautify am. They come go build nice place, even with AC. But when those juju dey your own land, e no get AC o. But they come carry am from you. Come go design am. Come go give am AC. Come go give am everything. Come beautify am. Then they come say make you come dey use your own money. Come take dey look your own juju. Did you see the brain there? Baba Lucky, I greet. Compliment of the season. Did you see the brain they use there? If Oyibo want to use you, if Oyibo want use you, they mean you. They will first of all see what and commonize. They will commonize everything commonizable. Why are they still coming to Africa? We all are, as an African, we should guess. We all should know that there is something making them to come there. They are looking for something there that they don't have. But we, the Africans, we always commonize what we have. We don't regard what we have. That is the problem. So when they collect this juju from you, they went and put the juju inside AC for you to be looking. Through mirror, you will be looking at your juju, but you will pay before you enter to watch your juju. Come on. They were making money with your juju. You see, ah? They were making money with your juju. Because I read some comments from China News, from different kind of Punch and all those. We have some people we are saying, oh, they are bringing those juju. But the British were making money with those your juju. Now they are returning it. Some of our black, you see, that is the mindset of we the black people. That is the mindset of we the black people. The white man will call something gold and will sell it to us. We will buy it from them, but not knowing that it is not gold. It is not gold. We will buy it from them, but not knowing that those things are not gold. They can be glitters, but they are not gold. We bought it from them. So this evening, Edo State Governor, Your Excellency Governor Godwin Obaseki, it is high time you recognize our brothers. Motivate them so that they will be able to help others. Motivate them so that they can be able to do more for Edo people, so that they will also penetrate through our culture. With our culture, they can be able to penetrate into the United Kingdom. Into United Kingdom. At least they no dey EU now again. So dem don dey look for Ogbelekwa Hinonanya. Ogbelekwa one one pass come about Ehino. Anything concern them, Ehino. I think it is high time the governor should open door, dialogue with these our brothers, and ask him, how can we promote our heritage, our culture, far beyond United Kingdom, all the way to America? These are things the governor should be preparing his mind, not a groundbreaking that yalave o, riemi mewaje. Kudos to you all. 24 Bit, Ambassador JJ Barry, thank you all so much for helping our Edo brothers and sisters, from putting smiles. Those that didn't believe that they will even travel or come and visit the white man land for maybe many years, but they did. They did. They did. For me, I have been following 24 Bit for many years. Many, many years. 4 years now. So I've been following him. So I just see that this time around, he's growing. It's growing. No, I will go politics, oh, because groundbreaking. Now that one me wan come talk last. Groundbreaking. Now I wan come talk last. So, my people, please, let's support our brothers. Let's support them. Maybe next year they will be doing more. They will be doing more. It's probably by next year we will all see other faces. We will see other people. We will see, we'll get to know maybe many more musicians. You know, the Afemas, they are dead. Like Young Bolivia, that I know that one long ago. Wadada, I've been hearing all those ones long ago. So let the government support them so that they will be able to promote the culture, heritage of the great Benin Empire. This is not too much to ask for. Your Excellency, Governor Godwin Obaseki, I think it's high time you set funds aside to promote the heritage. You being a Benin man, it's not by mouth, sir. It's not by mouth, Epa. Calling yourself a Benin man is not just by mouth. It is time you promote, support this entertainment. Every government, they all support. It's only in Nigeria that they don't support the entertainment industry. But in Europe, in America, in Asia, they support their entertainment industry because that is where people grow. That is where they expand. When you are not supporting these people, how can they grow? If you no dey support all these people, how you want make dem take grow? How you want make dem take grow? And tomorrow you people will want their vote. If you people want to become popular, you people will go to Epa Degboye, Epa Sasuyi West. Even election of last year, I saw a video, Degboye, Osasuyi West, they did for the government. So it is high time the government, the governor of Edo State should key into their own job now, the business that these people are doing, the entertainment that these people are doing. They are putting smiles in our face. They are promoting our culture. They are promoting our culture. There are a lot of things that some of us, we all forgot, but they are bringing it back. At least, even if na 10 million euro, 10 million naira a year, I no demand for too much. Because I ne no kpolo, I mean, wo bu we, I ne ne khere, Osanobua no gia mi wo no na. Your Excellency, Governor Godwin Obaseki, I'm not here to sugarcoat anything, sir. I beg you, key into what our brothers are doing. Key into it. Oga Pepper Soup, good evening, sir. Key into what our brothers are doing. Support them. Support them. Dialogue with them. Fine, sir. Dialogue with them. Dialogue. Hope you are doing good. Compliment of the season. Dialogue with them. Call them. Invite them to your table. Whenever they come to Nigeria, invite them. Ask them, how can Edo State infiltrate United Kingdom? Make it be say they will come dey see our culture, say, "Okay, these are the people. Oh, this is the invasion." That at least, I believe, if Oyibo people, their people too, still talk to them, the government come protest, say, "Okay, wetin dem keep for their museum, wey dem dey take dey collect money before, wey dem say na ojuju and all, wey dem give am name for Nigeria, but dem dey use am collect money now from their kingdom." I believe their people also can also help us to protest for them to release the remaining artifacts that are with them. These are the things, is to promote our culture, our heritage, is to entertain those. Many people no go house for many years. Maybe some people now, yesterday now, you see them, they are dancing. It's possible they never go house for 10, 20 years. So bringing our people to United Kingdom to entertain them is something they are promoting our culture. They are promoting our culture. Maybe one day the United Kingdom will also know that, oh, Edo people, they are just coming. Edo, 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 Edo. They are coming to entertain Edo people in United Kingdom. It's a prestige, it's honor. It is honor. We should see it this way. Your Excellency, sir, I beg you, dialogue with these our brothers. Let them, empower them to be able to do more for other Edo brothers and sisters. It is also going to boost your legacy. I always tell you about your legacy. All these things will boost your legacy. Key into things that people that are not popular, no be this groundbreaking wey you dey go do, sir. Epa, this groundbreaking wey you dey go do, dem no dey see am. Edo wa wa agbon awe niji. You do wetin people go take dey say, "Ah, Obaseki o, Ogbuduwemi, Obaseki o, Ogbuduwemi." Groundbreaking na na me. Huh? You are using Osinbajo to go and dig ground or to go and carry heavy block to go come and put on the ground. At the end of the day, 3, 4, 5 years, I am here in Osinbajo, do ya mu pokiti ba? Huh? Oni ma wo. Oni ma wo. All these things we help, we empower them. If you call all these actors together, call JJ Barry, call 24 Bit, call them together. Call them together. Dialogue with them. How can you people move this industry? The music industry, the movie industry, move it for them. You can use this, our brothers, to move it for them. You invest in people so that you will have good legacy. Ah, maybe tomorrow now, Edo movie industry go say, "Ah, our movie industry be don die o." But Edo State governor just go invest 20 million naira. The governor just go invest 30 million naira. You understand? So the thing don move. Music go say, "Ah, if no be Obaseki wey come invest for this our music industry, the thing be don dey go down." Na so dem dey take dey do am for abroad, epa. You know all these things. Your Excellency, sir, you know all these things. You know all these things, sir. You know that this is how the European, the Americans, the Asians, they all work. They all work. Without the support of the government, they will not exist. Wala wari a video na gie ime nyimia. It should help them, support them. If now maybe 10 people now, 24 Beach be wan give visa, with the help of the government and all these things, it's possible it go help now. If government join hand, if he help, go bring 30. If Ambassador JJ Barry wants to do tomorrow, say, okay, he wan go do 15. Maybe with the help of the government, he go increase am to 30. They are boasting Edo image. It is under the legacy of His Excellency Governor Godwin Obaseki. I know say you people no go like to tell am all this one. Now to go break ground that they are people. All those stomach infrastructure. All those stomach infrastructure that doesn't want the state to move forward. You see somebody from Ado Ekiti is inside the government of Edo State. How can that move? How can the state move? What does somebody who came from Ekiti State knows about Edo State? Somebody who came from Ekiti knows about our Edo people. These are the error, the mistakes that is going on in the government. These are error. If you want to move Edo State forward, work with Edo people. Work with Edo people. Edo people, Edo State indigene. Not an outsider. Outsiders cannot sell you. Outsider no fit sell your market. Because they don't know how you take eat, how you take sleep, how you take wake up. Now those wey come from your state go know how you take eat, how you take wake up. You don't need to involve an outsider as an advisor, as a whatever, as a Facebook management, as a this management. They cannot market you. They cannot sell you. They cannot sell you. I dey see some people post. They are government supporter. I am seeing Ekiti. I am seeing some from different states. The thing just dey tire me. I say, what is this? What is this? Person wey come from Ekiti, how he take go know where Ugbiyoko dey for Edo State? How he take know the pain of Ugbiyoko people? How he take know the pain of Iyokoriomo people wey wan talk? Can somebody from Ekiti communicate with people from Iyokoriomo? Your Excellency, sir, I beg you, boost these people up. Entertainment industry, they always need the help, support of the government. Do it for them. Dialogue with our brothers, call them. Call them to a round table and talk to them. Ask them how you are going to improve what they've started doing for Edo people. Ask them. Ask them. It's also going to boost your legacy. If you go invest 50 million naira now, put from a movie industry, say, okay, I pay this money down, deposit, make una dey act movie, make una dey showcase the image, culture of Edo people. You sure say they no go do am? You sure say those people tomorrow, if you come and say you wan come do campaign, I no say make you use them for campaign, but it will boost your legacy. For the entertainment industry, it will boost your legacy. So as long as our brothers are taking it now to the international level, international level now, a lot of people wey be say, many people no know say they be musician, or their papa be musician before, or they sabi sing like their papa. Our brothers are doing it for them now. Why not also key in to these things that our brothers are doing? Key into it. Key into it. Please, let's support our brothers. Support them. Support them. They deserve something good. Baba Olaye Domosa, compliment of the season. Domo, domo. Happy Christmas in advance. Support them. So now there I go talk and reach. I go see they come out once in a while. At least this na December when e be say our brother I no quick start am. Hey, 24 Bits has brought Edo people to United Kingdom. Believe me, these people tomorrow, once UK give them visa, tomorrow, Schengen visa no go hard. Schengen visa to get, e no go hard them again. E no go hard them again. Europe visa dey hard. E dey hard. Europe visa dey hard because why? You must give them a lot, a lot, a lot of things wey be say you need to provide. One, dem be Schengen country. Schengen nation meaning say if one country give you visa, e show say if Belgium give you visa, with that visa for 3 months, you fit come Holland, you fit go Germany, you fit go round the 27 country. You see am? Round this 27 country. That's why Schengen visa, dem dey always dey like kind of tight am. You understand? But United Kingdom don give. No how dem fit say, okay, we need this visa for maybe transit or something like that, maybe to stay 2 weeks or 3 weeks. Europe no go vex. Because I know their demand. I know their demand. Awa mu egbe hoi. Because dem feel say for Europe visa, dem open border for you. So you need to have huge amount wey be say, dem feel say, okay, na Belgium you come, but no be Belgium you go wan stay. You wan try to visit here, visit here, visit here. How much wey you get, wey you wan take visit everywhere? Na all those ones dey make dem wey be say Europe visa dey hard. Na because of the Schengen. Dem feel say if you dey come to Belgium, no be only Belgium you go come. If dem feel say if you dey come to Holland, no be only Holland you go come visit. So their door is for 27 countries. So dem want make e be say you go get enough money wey e go carry you. If the person wey give you the invitation, e no go fit just carry all your igbese. But dem go want make you get huge amount wey you go take sustain yourself. Na so Schengen visa be. Na so Schengen visa be. So that's why many people dem dey reject, dem reject, reject. But some no know the reason why e be say dem dey reject. Unless person wey be say dey invite you, im go take all your responsibility, im go take over, im go take care of. If that person say, okay, all your responsibility, im go take care of, dem go come see, go check the account. That person need to go give them the 3 month salary wey im dey work. E go make sure say im bring im working contract and everything, give them. Dem go come check his salary, balance am, know how much im dey spend for a month. Dem don know everything. So na so e be. So as e be say one country now is, e dey easy. The government should empower our brothers. E should empower them. E should empower them. If Edo State government invest 20 million, 20 million for 24bit, e no bad. If e invest 20 million for JJ Barry, e no bad. To boost the, let me just say, the economy of the movie industry and the music industry. To promote the Edo culture. E no bad. E should make them ambassador. Ah, Commissioner of Art and Culture. Commissioner of Art and Culture. Because 24bit now, SRO don dey come up now gradually. Erumsele don come. Tomorrow now, you'll see say another person. JJ Barry, I think the other day, one Afema man, he still come too. So it's like that. Boost them. Boost them up. That's why me, I see that one. I greet you now, my people. We leave that one. Congratulations to you all. Please, let's support our brother. Support them, support them, support them. Please support them. I think their next show now is in London. Please support them. Whichever way you can, support them. Thank you all so much. So, waya wa wese iviedo. Please, I will be talking about politics now. I have some words for our governor, and some Edo people comment. I will be reading it. Pardon me, oh, my voice, e don dey crack. Na since on Friday school no dey, so. School no dey. Na mama, mama, mama. You know? So na him. My people, our governor, e dey break ground. E dey break ground o. Some people say Edo State governor. I share one thing put for my Facebook kind of a few minutes ago. Industrial Park. Now this our brother Facebook, I for still see am. I go ITV too. When Osinbajo come break ground, you know, but I no wan mention his name. They were all happy. Vice President Yemi Osinbajo and Obaseki, Edo State Governor, lay foundation for 20 hectares of Edo Tech Park, inaugurate shared facility for MSME. Me mind me no ni meaning. I understand now, ni my de kame. But some people now come dey ask, "Mr. Governor, na so so ground you go dey break?" You know? Mr. Governor, sir, Your Excellency, Edo people are asking questions, and I will be reading their comment for you, sir. For you to know that some of them, somebody like me, I'm not the only one monitoring those things. Some people now have been asking now that since 2017, you have been breaking ground. Yemi Osinbajo, the vice president of Nigeria, came to Nigeria to also break ground. 2017, I bet if una see my Facebook, Presenter Analyzer, my normal Facebook, I share one photo there. Na there be the new industrial park. They say snake, monkey, gorilla, chimpanzee, name it all. Everything full there. And that industrial park, Epa, Your Excellency, sir, Baba Governor, I tuale for you, Governor Godwin Obaseki, sir. Itu Otana Baba. Evuato Agbokhan Wuwewa. What happened to the groundbreaking, sir? The groundbreaking of 3 years ago, what happened to it? Why is Edo State not having the industrial park now? Na that one be that, Baba Collins. Webe, mata weta ni. Mata weta. The vice president is like coming to Edo State to only carry the thing dey pay me for the man. Oh. E dey pay me for am. That after he go just carry block with e power, e energy wey e suppose to reserve, take drink Coke, drink Fanta, take suburb for Edo. The man go just carry block or he go carry shovel go dey break ground. But at the end of the day, Edo people dey ask now say the first ground wey im break for 2017, wetin happen to the ground wey Osinbajo break? Whether Mr. Governor is always calling the vice president to Edo State to come and only break ground for nothing. It's bad, oh, Epa. Your Excellency, sir, it is very, very bad, oh. Vice President Yemi Osinbajo came to Benin 2017 to come and break ground. Na politics I dey now, my people. So those who love politics, you can stay. If you don't like politics, it's no problem. But I just want the governor to dialogue with our brother and see how he can help. See how he can help. Help our Edo movie actors, actress, musician. Me, I don't care. If one way open, e good no keke, especially Britain na. O don hian no kie na. O keke ni rien do wa veko. O keke ni rien do benefit yan. Emi no keke na ri oba hi ma wu ni hin. Emi no keke na ri oba hi ma wu ni hin. Vi ya ya mu ivi Edo na mi ewe. Emi ni ya do wu 1897. Ege na ma ya wu ya ewere gbe. Ege na ma ya wu ya ewere gbe. Aga iya ivi Edo ga gi zere re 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 gbe ido hu ya. Egbo e queen ya ika we wa fi emi ya ni ya egbe hu ya ni. Ni ya do mi ewo. Na that one I dey. Politics in Megila now. Your Excellency, sir, the groundbreaking. Epa, why not finish the one you started 3 years ago, 2017, when the vice president came to Benin to break ground? The man cannot be carrying shovel and carrying a gue and all those things to break ground for nothing. And after 3 or 4 years, nothing to show for the ground. The ground that the governor, the vice president came to break 4 years ago. A grass cutter, antelope, a rue, chimpanzee, name them all. Even ray, cobra, name it all. They are now in that place where the vice president came to break the ground. Where the vice president came to break that ground. Make una see o. Na comment of Edo people I wan read for Mr. Governor so. Epa, listen. If you never clear that industrial park, go clear am o. Edo people now, dem don go dey bring everything dey come out. No dey moko nyako dey see. No dey moko nyako dey see, Epa. No dey moko nyako dey see. Make una share this video, my people. Somebody ask, this one na Uwa. He say, the one wey he first lay, wey am, modern thieves. Una dey hear? Na person write am. Dem say the one wey you first lay, wey am, the ground wey you first break, wetin happen to am? That one na 2017. You people should keep on fooling Edo people. Una hear? Then the person just kukuma vex. He go bring newspaper come. This one na Punch. Punch Naija, he go look for am for Punch newspaper. When Dr. Osinbajo, Yemi Osinbajo, 2017 November. Na November, November, this one na December he take come. 2017 November, the vice president came to Edo State. Make una dey hear o. Dem write am here for Punch. November 2017, Vice President Yemi Osinbajo on Saturday laid the foundation stone. Wahon. Foundation stone of 200 billion. Love too. See, Yemi Osinbajo lay, una sorry, my people and my children. Pardon me. Yemi Osinbajo lay foundation of a 200 billion industrial park in Iyanomo community, Benin, Edo State. I beg my people. Evans, I no dey political party. Na question. I no be APC, I no be PDP. I no get card for anyone. I no be APGA. I no get card. So those wey dey diaspora, dem dey get card. Me no get. I no get. I no get the one wey I dey. But na the truth when I dey see for wetin dey go on for Edo State politics, I need to dey let our governor know. Because many of his supporters, they are stomach infrastructure. Na so. So, dem say Mr. Vice President, he come break ground for November 11, 2017 for 200 billion industrial park in Iyanomo community, Benin, Edo State. So, my people, that 200 billion, now wetin come happen to the industrial park? Na bush e come be o. Chimpanzee dey inside there o. Gorilla, everything dey inside there. Gbomo gbomo dey inside there. Even willy willy dey inside there. Wetin come happen to the 200 billion industrial park wey dem break? Wey the vice president break for 2017. And the vice president himself supposed to even ask our governor, make he carry him go the former park wey him break. Make him go see wetin happen there. Make him see how the park dey run. Huh? Dem come come now, come dey break another one. You first break park of 200 billion, 200 billion industrial park in Iyanomo. In Iyanomo community. Now you dey come again, come break another one. And nothing to show for it. See am o. Then this one at times. The people begin vex o. The people begin vex. The people begin vex. Dem say Osinbajo lay foundation stone of 200 billion industrial park in Edo. Abeg, where the industrial park? Evans, my brother, me no dey quarrel with opposition o. Where the industrial park, where the governor first break, na 200 billion. That money big. Osinbajo lays foundation stone of 200 billion industrial park in Edo. Wetin happen to am? You say make una leave the man alone. We no hold am. We are helping him to correct his error. Okay? We no hold am. We are helping him to correct his error. My family are also with Edo State governor. Some of my family member are his friend. So let's forget there. Let us not go there. But for me, whatever anybody cannot tell you, we that are talking to the governor, allow us to ask the governor question. 200 billion naira, no be small money, my people. Wetin happen to that foundation? Even our royal father was there. 2017, oh, Yemi Osinbajo was there. Edo State Governor, His Excellency Governor Godwin Obaseki was there. A lot of people, they were all there. They gather. I go go share am now. Now help. You need to remind somebody of wetin he no do. It is help. Is 200 billion naira not a big money? Can you tell Edo people that 200 billion naira for industrial park, is that not a big money? Don't you think that when they invest that park, especially after the groundbreaking, 200 billion naira, don't you think that that park would have been, let me just say, Onyunua? Onyunua for the whole world. Edo would have become a kind of a small Dubai. You cannot break ground for 200 billion, say you wan lay 200 billion naira foundation. You know say e dey work, e good for you. E good since e dey work. So now somebody, now another person come write. I go go post all this. So these are from newspaper, wetin I dey read. Newspaper of 2017. So the one wey e come break of recent, wey Osinbajo come still come Edo State. Now people come go carry the one wey e first break for 2017. Come use am remind am say, where you break for 2017, na gbomo gbomo, willy willy, and the bandit, kidnapper, na dem come get that place. Na cobra, chimpanzee, gorilla, name them all. They are now the one laying foundation there. Even bandit, kidnapper are laying foundation in that industrial park. Since 2017, they no even see one stone. Even the stone wey the vice president put for ground, a willy willy money. Bandits don carry am. The stone wey the vice president put for ground for 2017, November 2017, willy willy don carry am. Willy willy don carry am. Many of una know willy willy those days. Willy willy no yekpaka wibieka. Many of una know willy willy, that movie wey dem dey have those days. Wey e be say every children, you mess up, your mama go say im go call willy willy. You go begin fear. Some children dey fear. So willy willy now don carry the stone comot. 200 billion foundation. We no see am again. We no see am. Na there now be the den of all those bandits and all those things. Foundation wey dem lay 2017. At least 2017, make una count am na 18, 19, 20, 21, 4 years ago. Dem for don even see say dem don fence around. Dem don dey work inside, everything don dey go jejely. But nothing, go look am. I share am. I go carry am now, come share am for my page. Make una see how e be. The industrial park. The industrial park. Una do well. Then another person come write. He said, just as he completes and commission Benin Industrial Park, Iyanomo. Una dey hear? Na another person comment be this. Just as he completes and commission Benin Industrial Park, Gelegele Seaport, Emotan Garden Estate, Emotan Garden Geleve River. Just as he complete all these things for 2017, when he carry come out, Gelegele seaport na since 2016. Wetin happen to all this? The vice president no even see ask say, what is going on here? The ground wey you first use me take break, 200 billion foundation. Let us go and see it. Let us see what is going on there. Let us know what is going on there. They don't do that. These are the corruption that we are talking about in Nigeria. How can you come to a state to come and break another ground without you seeing the improvement, without you seeing the work that you came there to break ground for? If na me, I go say, ah, make I see the ground wey I first break, how the place come be. Abi no be so, my people? If you come now, come do something for person, and the person come see, dey call you, say, come do another thing o. You go ask and say, ah, the one wey we first do that time, how e dey be now? How e dey yield work? No, no, no vex. I wan speak Sierra Leone English inside. Ah. So how the work dey go? How things? How may I go look am? You go go look am. Now with that one, you go come use say dey praise am for this second one wey you wan come break. So say, ah, the first one when I break 2017, the work, the governor really tried there o. Thank God I'm the one coming there to break ground. No, there is nothing like that. You are coming again to break another one. The first one, Edo people no see. They say na 200 billion, 200 billion foundation. We don't know where the money go. We don't know how they take do the foundation. We no see the foundation till today. All those foundation where the stone wey e break, the bokiti wey they carry, all the egwe, the uhama and everything wey they carry for there, they are all inside the bush. They no gree germinate. Now somebody come ask say, where is the location o? The mouthpiece say, is located in Edo State. Where is it located in Edo State? He said the tech park is at Ugbowo, close to Technical College. Now another person come ask again, the same person, where is the industrial park Osinbajo came to lay the block in 2017? Where is that one located? Superstore located doesn't mean they have done it o. Obaseki na system man. Wise, iye na wa we gbe. Obaseki na system man. Wise scammer. Just to deceive international community. Agba. Now another one say another rubbish. Country that does not have light, which progress is he making? Yahoo Yahoo government. I'm just reading. I'm a newscaster, reading whatever I see. You know? So I will now be proceeding to ITV to come and read what they post there. Benin Industrial Park. Make I go share am for my page. Make una see am. Those wey still dey there. See am. This na Benin Industrial Park. Yeah, very. Hey, agbene yone o. Hey, God of Israel, Benin Industrial Park. Why I get ekworo? I tell una, Willy Willy dey inside. Willy Willy dey inside. Gorilla, chimpanzee, everything dey inside. No pass here for evening o. No even cross this border for night. This na the industrial park wey cost, wey dem say 200 billion. 200 billion. Make I proceed. We go dey look for am small small. We sabi read o, we sabi read to tell our governor. Make him for know say Edo people dey vex for some kind things wey him dey do before him begin dey change am. The government should know. This one na Iyanomo, Benin Industrial Park, Iyanomo. Eyin ati ẹ lay a foundation of Benin Industrial Park, Iyanomo, 200 billion. Ah. Wetin dey Punch, wetin dey Times and all. Say the governor lay foundation of 200 billion. 2017. Ah. Yeah, no, Mona Sample Road. Okay, Edo people are now asking, wetin happen to the foundation? Wetin happen to the industrial park wey dem use 200 billion take lay foundation for? What happened to it? Where is the industrial park? How is the industrial park going? What has the industrial park yield for Edo people? Something, a business of, let me just call it business. Business of 200 billion. 200 billion is not a small amount. No be small pikin money. No be small money o. Small pikin, if eye no fit touch that one. That's na big money. So wetin come happen to the foundation? How the foundation take help Edo people? How the 200 billion now take improve the life of Edo people? Is what we are asking about. Because Gelegele Seaport, dem sign contract, MOU with Li Yi. Na Li Yi. The government should quote me wrong if I'm wrong. They signed contract agreement with Li Yi that they are going to build it. Where is Gelegele today? Where is the seaport today? 4 plus 4 people, una don dey ship car there. The industrial park now for 200 billion foundation, wey the vice president come lay 2, 4 years ago. What is he yielding for Edo people? How is he improving the life of Edo people? Because all these things supposed to make Edo State to become even maybe little Dubai. Little. Ah. Something of 200 billion, na big money o. 200 billion no be small money. 200 billion naira no be small money, no be my my. No be my my. Industrial park is under construction. No be that one wey you dey talk. Ah. Agbomoba community. Agbomoba community, kilometer 20. Okay. Home of Benin Industrial Park. Okay. Welcome to Yage. Who I know? Na bush o, na bush. Oh, Ijeme, na bush. Hey. Picture of Benin Industrial Park. I don share am 3 years after the groundbreaking ceremony by the Vice President, Professor Yemi Osinbajo. This person still write say the government, they are scam. They are scamming Edo people. Huh? I will go and post it for you now. You know say you always dey argue. I will go post am for my page. Huh? He is coming to break another groundbreaking. What about the first one that the vice president break, help am break? Wetin happen to that one? How that one take help Edo people? They lay foundation of 200 billion naira. Is foundation of 200 billion naira. Huh? Make I even go there. Me I go dey share am. 'Cause when Ghana, e dey always dey like confusion. Abeg, my people, make una no vex. I wan share another thing because if he say wetin we dey read na another thing. So make you tell Edo people wetin happen. Na two different newspaper carry am. Two different newspaper. They all wrote to lay foundation stone of 200 billion industrial park. Where Naira Industrial Park? Wetin come happen to that industrial park? Why is it that the industrial park is now bushy? It is now filled with willy willy, Holy Ghost, and name them all. Huh? No go ya tie Jamaica by. Holy Ghost ire na ye na ye ye, because those things are not good things. How can you say a park? How can you say you lay a park? The park now is now bush. Huh? They gbé foundation on him. Which kind of foundation be that? You go come, why the governor no go sue the newspaper wey he write am? Say he lay foundation of 200 billion naira. Ah? I'm sharing them in my page. You like it or not. Me ya show any. We wa to we vani. Me, I no go ever answer you. Go see am. Na wetin I see, I read am and I go share am. I share am. So make him come tell Edo people wetin happen to that foundation of 200 billion naira. Why the 200 billion naira is not improving the life of Edo people? Why is the foundation, the industrial park, not improving the life of Edo people? Go see video wey somebody sent to me this evening. Ah, I don't know, three cup of nenemi is, I beg, I no just fit talk. It's in, eh? I no just fit talk. No just go see am. Go see am. E don dey my wall. So now you know. Go tell Punch newspaper and whatever say they write am wrong. 2017. Yeah? So that make them for correct the governor. Huh? Say na lie. What is he yielding? All these things that the governor is laying foundation here. What has Gelegele yield for Edo people? What has Gelegele brought for Edo people? What has the seaport they signed for Edo people? Modular refinery completed in Edo. Na MOU. Modular refinery. What has it yield for Edo people is what we are asking about. All be completed. Completed with no result. I beg. You know, if na me be the vice president, I go just tell her say, no need. Until I see the result of the first one. You understand? Let us see the result of the first one, because all these things come be like things of shame. E come be like say na shameful thing, na disgraceful thing that, okay, 4 years ago, I come Edo State, I come do groundbreaking. But till now, they never put one gutter. They never even put borehole for the place wey e be say to motivate say, yes, things are going on. But na bush, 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 bush. Na person begin dey see everywhere. So now you tell me, what is really going on? What is really going on? Tony Ogbebo, Uwewazuwa, you just came and you are writing insultive words. Don't you see how foolish you are? Don't you see how foolish you are? How disgraceful, shameless you are? Don't you see that? Don't you see that you, common sense you don't have in your brain? How can you just come and you are calling people illiterate? How can you come and calling people illiterate? You now that you are literate, now tell us that this industrial park of 2017, what happened to it? Because they laid the foundation of 200 billion naira. So what has if that industrial park be able or have done for Edo people? Wetin e don hard for Edo people? You wey you go school, tell us now, wetin that industrial park don yield for Edo people since 2017? Can you give it to us? Can you tell us? Let me go and look for him. You know, all this stomach infrastructure, eh? Let me see. You are coming to distract me, but me, I no dey block easily, but I will just tell you where you are wrong. Others, they come, they don't insult. Erica have been here, he doesn't insult. He's an opposition, he doesn't insult. Even Evans that was here, there was no insultive words coming out from him. But the moment you come to my platform to come and insult me, I have words for you, okay? I have words for you also. I have words for you. Amade de hui monu, a wa lerun, ni mega kiyogo me. Gheve nu wa o eva wa nini. Ha? Gheve nu wa o eva wa nini ava awo sumbo awo emode ofege. Ha? Gheve nu wa o eva wo sumbo. Vo fege ve ve nene mi. Wo do ati o ma illiterate. We no ye school we nene we bonu jeni, is that how they work? Is that how they work? Mr. Literate. You now, you cannot talk to the governor. You cannot ask the governor, "Mr. Governor, sir, I heard they said you did groundbreaking 4 years ago. What happened to the industrial park? How is the industrial park going?" Can you be bold enough to ask the governor? Can you be bold enough as a man that you called yourself? Can you ask the governor that question? You cannot. You cannot. All this boy, boy, wey dem dey see for Europe. Iya ve kwe mie bo hangi ya gui, gwe bo gwa. Let me see where. Let me see. Odawe Kenona Mwe Moto ni. I'm trying to see the picture of the plate number there. Wa wa wo sumbo. Edgar is living in dream. Epa Domosa Regboe, Domosa, compliment of the season. Even this Chelsea that you said you are a fan of Chelsea now, they should even send you away from that football club. When am I in Uwedo Uwewebo? How can somebody be saying, "I'm doing groundbreaking in 2017, I'm doing Gelegele in 2016," and yet we can, there is no stone in Gelegele. There is no stone in Gelegele. Urukpi were Gelegele. Ama urukpe bo ahiami ere Gelegele. And you are coming here to call people illiterate. The industrial park of 2017, go and look. It's filled with grass cutter, antelope, porcupine, name it up, chimpanzee, bandits. You are coming here, and somebody said, "I'm going to lay foundation of 200 billion." And you are not coming here to come and tell us that we are illiterate. We don't know what we are doing. You that know what you are doing, and you that you are illiterate. Can you not tell the governor? Ask the governor what happened to the industrial park. Why is the vice president of Nigeria coming to Edo State for nothing? Nothing. There is no result to show. Can our governor show him the industrial park of 2017? Because the vice president was there too, to come and do groundbreaking. Can he be bold and take the vice president to the groundbreaking where they did in 2017 and show him that, "Oh, this is the foundation we lay, 200 billion naira foundation"? Nothing to show for it. Till today, I'm still asking for the widow money the governor said he is going to give to widow. Since on the 8th of March this year, almost 1 year now, I have not, there is no one widow on his platform that they have given 1,000 naira to. But this is a man that said, "I'm going to lay foundation of 1 billion naira for the widow in Edo State." But on that very day, he gave them a check of 250 million naira. I am asking, what happened to that 250 million naira that the governor brought out that very day? What happened to the check? Did he collect the check back? Did they give that check to the widow? How many widow benefited from it? Can he tell us? Are all this not scam? How can you be putting people in one corner, in one corner, in one corner, in one corner? You promise them and you fail them. So does it mean that that 250 million naira was a fake check? Or was a blank check that nothing, but they just say it with the amount and say, "Ah, na to cover up." They should tell us. They should tell us. Because I know some widow, they were there that very day. Even his wife, the first lady of Edo State, was even there. What happened to the 250 million naira he said he's going to give to the widow? What happened to it? I believe if Edo widow, they saw that money, or that money was given to them, 250 million naira, he can do something for them, even if it is 1,000 naira. I don't know how many widow we have in Edo State, and I don't think they are up to 250 million. They are not up to 250 million. So if they are individual, maybe one person is giving 1 million naira, he will do something. Even 100,000, he will do something in their life. But where is the money? Where is the money? Where is the money? Since on the 8th of March. We doing all these things will not make Edo State to progress. Believe me. We should hold the government accountable for what they are promising. For all this foundation laying here, laying here, laying here, and nothing to show for it. How will Edo State progress? How can we say we are moving Edo State forward? You are moving Edo State forward, but you are the same person. You will bring somebody to come and lay foundation, to come and break the ground. 4 years coming, that ground is still the same. Okay, he's planning his way to APC. Yeah, it's good for them. Yeah. Because all his color, all his antecedents, everything shows. Even when I knew that something was going on was, how can a PDP governor refuse to sign the anti-grazing bill into law? A PDP governor refusing to sign the anti-grazing bill. Anybody don ask? Tony Ogbebor, Mr. Ovasabi, the literate man. Why not ask the governor why he didn't sign the anti-grazing bill into law till today? After doing meeting with other 17 governors from southern part of Nigeria, what stop him? Imo governor, we already know say that one na APC. But other APC governor, they all sign that bill. They sign the anti-grazing bill. Our governor till today, una don see am say he don sign the anti-grazing bill. Edgar Igbenemi, Edgar Igbenemi no imweke weria. Imweke weria. The governor is working. Lao. Edgar, ya total. Industrial park. Wetin happen to industrial park? Yemi Osinbajo, the vice president of Nigeria, was in Benin 4 years ago. What happened to it? Did they show him the industrial park? Did they show him the building they are going to build? Now he's coming, he's breaking another ground again. Otoye wa valo for Wedowona. Otoye wa valo for Wedowona. And yet nothing to show. So can the governor now tell us now that this industrial, whatever tech nenemi that he's doing now in, I think it's in Ugbawa also, I don't know, that they are breaking ground again. Maybe that one is another 4 years. If the ground he break 4 years ago, he have not done anything. Willy Willy, porcupine, grass cutter, gorilla, chimpanzee, cobra, they are all swimming in that bush. Then, after 4 years, this one wey he just build, this one dey learn. I'm coming, my people. This one wey the governor just break now, this one dey learn. This one just dey start. This groundbreaking wey vice president of Nigeria come break for Edo State so, this one just dey sleep. He dey sleep. He go need to wake up maybe 4 years time when the governor don comot. Because the one wey he first break 4 years ago, governor ma ewe beseba. A governor ma setting a gbema where he never even fit carry people from Iyao go there, make dem go clear the park. It's just wasting the vice president time. Believe me. It's just a waste of time. It's a waste of energy. It's a waste of energy. Those are misplaced priority. Wastage of money. Economic master supposed not to be hosting party or whatever, inviting people for nothing that is not going to yield anything. The money they spend to invite the vice president, host party and all those things is waste. Is waste. Those who are real economists don't waste money. They manage. They are good in managing, in upkeeping. They manage. Your Excellency, sir, I'm begging, sir. Epala wowo. Epala, I beg you, sir. Please don't break any ground again. Just rest from groundbreaking. It's not by force. We know you are not going to commission anything. It's no problem. Edo people already accept. Edo people already accept, sir. Just use the remaining 2.5 years or how many years remaining now. Just use it to popori. Let Edo people just have peace. Don't give them fake promises, sir. Because too many of those fake promises, they are not coming forth. Those promises are not coming forth. Edo people are not benefiting from it. Industrial park yielding 200 billion naira since 2017. Since 2017 till today, the ground now, na Willy Willy get am. Na bandit get am. They are there. They are the owner of that industrial park. This na industrial park wey the vice president come break. He come break a ground. What is the meaning of groundbreaking? What is the meaning of groundbreaking when the ground is filled with bush? It's filled with grass cutter, antelope, and willy willy, and bandit and all. Name them all. Huh? Fulani herdsmen. Anti-grazing bill, e never sign till today. Edo people no ask again. Anti-grazing bill, e never sign. What happened to the anti-grazing bill? Wetin happen to am? Wetin happen to am? Why the governor no gree sign am? Edo people don ask. Why the governor till today no gree sign am? E do town hall meeting, town hall meeting, town hall meeting. Wetin the town hall meeting yield for Edo people? Kidnapping everywhere. Edgar, na only you wan find the peace, okay? Somebody is living in Edo. He said, "Mr. Governor is not working." Abi you no hear? You no dey read that one. You no dey read other people, oh, my brother. Eh? Where ti okay, Mavi? Read other people, make you for see am. See other people comment, no be only your own. Dey read other people comment. Albert, that one na Mami Water friend now. Just leave Albert. Albert is now husband to Mami Water. He is now the father of the goddess. Albert Obaze the rice man. Make we just leave that one. Albert Obaze the rice man is now the father goddess now. Husband to the goddess. Eze Onigiyo. Hey, Obaseki sabi pepper people, sha o. Governor, sir, I twale for you. You really sabi pepper people. So tey Albert na river goddess he come be. River mermaid. A mermaid, mami water husband. Na Albert come be. Why agree o have mami water? Wala o. Why ya mejo? Even no la no. Albert. Albert is going to river o. Ma ona vive ya river. It's not the father goddess. He's calling upon the water, the sea, and everything in the sea. Emi ramen okpe mai. Emi ramen. Na so I go talk am. Emi ramen. Wa guyo. Emi ramen okpe mai. Albert the rice man from political whatever is now becoming the rice man, the river king. A river king. Albert the Oguname. Abi, Oguname, ogo many ne. May his soul rest in peace. Ogo many. Albert is now goddess because of rice. He don turn to husband to goddess. Eze Albert gijo, wasa Albert aye. Albert hire groundbreaking. If na before, Albert go for don carry ukuse, carry ema, carry everything come. When the vice president go dey come, Albert go carry everything come out. You come dey use am dey suburban. When I wear yourself, ahule ya lawa. That is life. That is life. That is life, my people. So one day, one day, Edo State Governor, sir, Your Excellency, one day, you will also be like Epa Chief Lucky Benedion. You will also be like Epa, Comrade Adams Aliu Oshomole. You will also be a past governor in Edo State. It's like that. Whatever that has beginning always have an end. Whatever that has beginning will surely end up one day. Make good use of it, sir. Make good use of it. All this groundbreaking without no result is not good to your name. It's never going to give you a good name. It's never going to give you the legacy that you really wanted. It's never going to boost that name that you really wanted to say, "Oh, let me boost the name of the Obaseki." No, he's not doing it, sir. He's not doing it. Why not just focus on one? Focus on one. The industrial park you said you are going to use groundbreaking. You know, why not finish that one before you break another ground? At least 4 years is enough for you to finish that groundbreaking of 200 billion naira. 4 years, 2017. Till now, 4 years, sir. 4 years is enough for you to finish one project. And then you say, "Okay, let me focus on another." But you were Mokonya Kosi. You are piling them up. The industrial park is there. It is filled up with a grass cutter, porcupine, name them all. Name them all. Bandits, Fulani herdsmen, everything, they are inside that bush. They are inside that industrial park. Name it all. Oh, where can we can industrial park in Nikin? Whatever you are looking for, they are all there. But you brought the vice president. Our father was even there. You make everybody believe that this thing is going to work. And people believed in you that 2017, 4 years ago. Make their dream for them, sir. That industrial park, go and build it. Build it before you do any other one. Mokonya Kosi. Gelegele seaport now. A lot of Edo people, they were having high hope on it. They were having high hope on it. The other day, I saw a paper that the federal government have approved another local airport in Edo State, in Edo North. But the airport in Benin is crying for help. The airport in Benin City is crying for help. They don't even have AC. It's a local airport. You are not fighting to make it to become an international airport whereby Edo sons and daughters, they will land there. You are not fighting for that, sir. We, the Edo people, we are more than any other people in Nigeria. If you, the state governor, you knew that, yes, Edo people, you have 30,000 of them still hanging in Libya. What about the one that didn't make it? What about the one that are alive, that made it to Europe, to America, to Asia, to every continent around the world? Why not give them an international airport? Why not work towards that for them? At least those in diaspora that supported you, why not make their dream come true? Why not make their dream come true? This is what all Edo people want. You are not giving them the seaport. You are not making the airport international for them. So that whenever they are coming, whoever is coming from America, they land in Benin there. Instead of going to Lagos, going to Abuja. The last time na through Abuja. You know? Let me follow to enter Benin. So it's nevertheless, it's no problem. It's no problem. But make sure that those promises that you are giving Edo people, make it to become reality for them. Make it to be a reality for them. You are building and you want to go and build another local airport after how many years? Hey, oh, Baba, compliment of the season, I greet. Hope you are okay. You know? If Edo people are coming in from Canada, if they are coming in from Canada, they would just come fly and come down there. Bah! Instead of stressing from Lagos to Benin. At least they should just land in Benin and take their bag and baggages and go. It will also boost the economy. It will boost the economy of the Edo State. Well, hey, I bet what you, yeah. Who is going to be landing there now? Who? I don't know. But I don't see it as a good idea, but in the wrong direction. Why not work towards? You cannot give Edo people gele gele seaport. You cannot give them international airport. You rather you are giving them local, local, local. We don big pass local now. We don big pass local. Go see the party of yesterday they did in Manchester. You will know that yes, Edo people are, they are all over. We don't have international airport. I'm just saying, I'm saying it with my own point, the way I view things. I don't like piling up things. At the end of the day, you will never be able to yield a successful thing for the people that you feel that, oh, I'm going to make this thing to become a good thing or a good achievement. It's not good achievement. In Benin Industrial Park 2017, yaga otona gbevino. And you are breaking another one at Ugbowo again. You are breaking another Nenemi Park at Ugbowo again. Benin Tech, you are breaking another one. The industrial park, wetin happen to am? The Emotan Garden, people are asking now, what happened to Emotan Garden? People are asking. These are the things. So my people, may I just leave una? I need to go and take off my children because they are home. So. Na scam. The thing don tire me. How you go break park for 2017? This year again, the same you, you never build that one, no. The same you, only you one, you dey come again. You dey come break another park again. Who dey fool who now? Who dey fool who? Who is now the mumu here? Edo people are wise, oh. Edo people are wise, sir. Be careful how you are dealing with Edo people. Be careful. Na so I talk and reach, my people. Na so I just talk and reach this evening. I greet you all. I thank you all for listening. Please, Mr. Governor, sir, support our brothers. Let them move Edo culture forward. Let them move our heritage forward. Let them move it. It will also boost your legacy. It will boost your legacy. The governor supporters, his government, those in his government, they should advise him. Finish one project before you do another. Finish one project. Because me, I was thinking the vice president is coming to commission industrial park. It's what I thought. I thought he's coming to commission industrial park. No, he's coming to break another one. So, na so, I greet you all. Thank you all so much. Thank you all. Have a lovely evening. A good night to you all. God bless you. Thank you all so much. Good night.